Kitaatungaarput kallertorsuuvoq. Qujanartumik maaniunngitsoq. 30 år. Pilluarit. Qoi. Makaluffimmik. Spanien. 30-leeqqaaq. Ai. Massakkut kallertunik assiliiniarsariga. Iluatsippara. Aa. Pilluarit. Qoi. Unnuuneriartoriarluta festiataalaassuugut. Suu. Qoi. You good? Godmorgen. Godmorgen. Ullumikkut sissamut nalukkiarluta misilileqaarput. Soorunami aapinga pujorsuaq. Sissamukaratta. Seqinnarissuugaluarami aatsaat. Sissami takoqqiliuk. Massakkut aajuna isiginnaagarput. Innangaariorpugut. Taamaariaq niffeqanngilaq. Innangaarnerup nuannarinngilara. Ilaa. Natsarsuasaakatta. 5 minutsiunngilarli. Nalliulluni qanoq? 30 ukioqanngitsutut misigisimaqaat. Allaanngilaq aatsaat 18-ini. Illimmi 30 ukiulimmi arnaateqarluni. Toqqaannaq. Uanga utoqqaasutut misigisimanikuunngisaannaq. Neriuppunga nooqqavissaat. Aatsaannguarlia ikani issiagama tusarnaarujoorlunga. Qaa tulerpunga qiterujoortaa. Kiserrassuaq. Taamariarit naluleqaaq. Aqqarnialikkersaalernerpoq sunerporluunniit. Aarit, kanna aqqarnialeqaaq. Naa. Sussa. Ajorpa? Nuai. Aa. Kialaartorujuk. Qanoq ippa? Kissa. Nuan. Aali upperinngikkimma. Qiulissamaattoq. Saa, nuan. Qaqiffiup. Naloqqammerpugut. Nuan. Nuan, massakkut ulloqeqqasioriartulaarpoq. Ima kialaang. Naluttarfimmi allaanerujussuuvoq. Naluttarfik. Ajortunut naa. Ja. Taasissaq. Ingilinut naa. Nuanneq. Massakkut nerisagut ulloqeqqarsiutiginneratsigit saapassillu imaattullu. Qanormaa? Squid. Amikoq. Amikoq. Qanoq ippa? Mama. Qalerujunnaveersaaginnarluta. Unnuami ilaa tassunga piratimut neriartoqqittussaagatta ilaa. Mama. Sumiuna nerisugut? Oj. Ankla, ankla. Taakani nereqqammerluta aamma takutinngitsoorpara kisianni isuata tungaaniippoq. Uuma sissami kookeriusannguit isuatungeqqissaani isertarfiani nereqqammivugut. Amikut, siatat. Mamaqaluan. Aa, ulloqeqqarsiutigalugu iluaila. Aalipilunnanga. Iluapala. Nereqqinnissatsinnik piareeqqammerpoq. Aa. Ajutoornartut takusatta ilaa. Malissiorujussuuvoq. Manna hotel nuannerpasi. Ila. Maaniikkusunnarpoq. Tassami maaniissaaq. Sunut tamanna qanikkami, aa. Sissap saatungarpiannguaniippoq. Ai. Hotelingaatsiaq. Wave House. Nuanneq. Facebookimi siullerpaat. Maani nereqqaaratta ikinneruvugut. Kinesisk. Spaniamukaratta kinesiskitoq. Ja. Unamita ila Kathmandu qanoq ippa hoteleralugu aamma. Aa. Sorpassuarnik peqarunaarami. Immaqa all inclusive-ertarsimassavaat pinnguarpassuit makku. Aa. Iluaniittut. Aa. Taamaammat akisunerulaaruna. Kathmandumiinniarussi hotelimi aamma pinnguartarferujoq. Assigiinngitsorpaq. Qaqiusallugu uku. Soorlu immaqa Kathmandu meeqqanut tulluarpasissorujussuaq. Ai, kussangasoq. Kussangasoq. Taakku allaqqanerat kussangavoq aamma. Aa. Nå, tassunga immaqa aamporneqarpugut, aa. Aamporneqarpugut tassunga. Taqqamunga kussangasumut alakkaasinnaavugut akeqanngitsumik usi. Kathmandu. Qanna illorujussuaasassuaq killormut sammisoq. Taqqamunga akeqanngitsumik usi isersinnaavugut. Immaqa Brugsenera kussangasutaq. Aa, Brugsenera kussangasoq. Kisianni sumukaraanni tamarmik neriniartarput. Amigaataanngippat. Maanngaqqaaleratta Inga Hotel Samers misissornikuugaluaratsigu. Ajornerulaalaarsoralugu naamik massa illoqarfiup qeqqaniinnerugami ajorsimassanngikkaluarput. Imaannartorujuuvoq, hej, aappaatigut qamaniissimassagaa. Aa, aammami hotelerput ajoquteqqanngilaq. Aamma tiuleqaraluarpoq kisianni soorlu matoreersimavoq. Manna kaajeerannguaq avannaata tungaanut hotelitta illuatungaanut nuannerpasi aamma. Inoqarpasinneruvoq manna. Sissamut qanittunnguaq. Taamaasinerani immaqa maanngassagaanni kisianni massuma tungaaniilluni. Magalufiminngaanniit illuatungaanut pisukkatta nuannerunartorujussuaq område nassaariataarparput isorpiaaniit, Kangerluup tullia. Akanna ima nuiorput illuatungaanukartoq. Nuannerunarpasi ila sorpassuaqarneruvoq maani. Uaniippugut. Uani ineqarpugut. Nuannerunartorujussuuvoq. Nuannerunartinneruaraluunniit manna. Kukkulaalaarsimagunarpugut. Kisianni ajunngilaq. Uanga kukileritiffissaani ujarlaraluaratta nassaarinngippara. Siulleq ima Tuluit Nunaanni angerlareersimagami. Ilumoorpoq. Kanna alakkalaarumaarparput nullu. Magaluf Kangerluata tullia aamma nuannerunarpasissorujussuuvoq. Sorpassuarnik kusanartorujussuuvoq. Pisiniarfeerarparpassuarnillu kaajeeraq ulikkaarluni. Uu, taamaakkaluarpoq ikani kisianni taama akulikitsiginngitsoq. Kisianni nuannerpasi. Tupaallaqqalaartorujuuvunga atsaqarnata kiagussimaarnikooriaratta nillusarluta innangaaruttorluta sinilingajaavittarluta eqqissimaarluta neriartornissatsinnut matu kasuttoriasaarami ima asasaq kasuttorpoq ammaramiuk. Taava qanoq oqartoq? Molen tan tan tai. Taava birthday! Naggataatigut oqariasaara. Eqqutileriallarai. Champagne. Oh my God. Kina taama eqqarsarpa? Eqqarsarullarlunga ilaquttakka maqaasineq. Qanormaa. Nuannersumik misigisaqalaarluta bla, bla, bla. Taava angutaatiga pasileraluarpara oqarsimanersoq imaluunniit. Oh my God. Aana allaga. Nå. Allagartiguuju. Aana. Marni. The management and all the staff of the Hotel Sol Guadalupe wish you a happy birthday. Juan Antonio Taraco and Luba Gurichoa. Oh my God. 30-liingama. Oh my God. Qujanaq. Thank you, Sol Guadalupe. Yeah. Neriartornissatsinnut piareersartoq. Ulli una iiperuara. Massakkut Piratimiippugut neriartorluta. Mamarneq maaniipput. Ila assorujuk. Aamma nuannerneq. Siivaallia ipianngunaqaqqinnaarpaa innerni kiassaateqarpoq. Tassannariai. Soorpi. Ai, isikkua allaalaartoq. Nerisassarput. Kyllingebryst, pomfrit, coleslaw, salati. Mamartorujoorsoq. Illutulerpit? Taannaas nerinikuusakka kyllinge. Ribbit talinngiinnarlugu mamarneq. Isseqqaamasorujuk. Ai, ima kaangitungassara. Mamarunnaq. Illimmi? Uanga sikutulerpunga. Nungussanerpara. Massakkut neriartoreerluta hotelimi uteqqikkallaqqammerpugut. Taavalu champagnessarput ammarnialerlutigu. Orlaannarluta hotelitsinnut qujanaq tunissutaannut. Kina taama eqqarsarpa? Castel Blanc. Se. Taava, aqaannassaanga. Taama inuin pilluarit. Oj. Mama. Unnuk tamaanga killikkallarparput. Qujanaq malinnaasinnaagassi. Suli ullorpaaluit feriarpugut malinnaaniarisi, ajunngitsunnguuniarisi, eqqaamallugu subscribernissaq.